Mina Nina, wa alaikum salam. El Fayad Ahmadi Ahmed. Mungu ruswamihi kwezi, Mungu ruswamihi be. Ya Rasulallahi maskini. Zizo Mbaba Mhodari, wa alaikum salam. Salim Omar, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Umana Azadi. Ali Said. Lekin Jeje. Hadija Abdu. Rinike imani na subira indji, rinike Shebu cameraman mtukufu, wa alaikum salam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu, Maulida Jeunesse. Kwezi wababatru, kwezi wamayatru, kwezi wahu mwaritrendeya. E pole pole sa. Kwezi ilibeya nena watiti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu, hamu na huzuni. Hamu na huzuni baada iliyoamba ne intsi yatru kwezi, hamu na huzuni, de zilio rangu walioamba ne de wadzaya, rangu wahamili, rangu walio wawade, rangu wafungwa harumwa iziba, pvwatsina haki, bal ata rangu wao walioamba de waenshiwo, kawasidzona amba waharibwa nyumba wabaliwa be wadjonao amba waharibwa ulemengu. Wasuona ishipvandre ya ntsi na uyingu, na izi bahari. Wontsi rilio harumwa masiwa ya Komori, raharumwa midhwara. Raharumwa taabu watukufu, raharibwa na hamu na huzuni. Zilio amba kazisina mpaka. Na pvwa wanadamu wahimao wahishemeledza na urenga avion, wahipvinga uwantrashe. Wahiwona lada amba risuenshi harumwa raha na furaha, risuenshi harumwa amani na lada. Pvwata walio harumwa shisiwa Ndzuwani, wasurongoa hari hatru Ndzuwani hunu lada. Na pvale wallahi la adhim, subiri, nyongo, mawondo na miswiba, nde yarikentsilia. Donc yo nde mana kwezi wananya watukufu. Ewa, marahaba. Donc yo nde mana wananya watukufu, ili yo amba raharwa hamu na huzni, rahiwona wananyatru wasuwana, riwono muji mtukufu wa Wani, na Barakani ya Wani, rahiwona ezitrongo zini wananya, ristaabiha kwezi watukufu. Ristaabishiwa, rienshi harwa maesha mayi madziro, ribuzu tsena wasi na wasi rija risudzitaabisha. Ribuzu rija mwananya na mwananya raharwa taabu. Fami na fami raharwa maondo. Jerani na jerani miswiba. Muji na muji ya Rasulallah. Shisiwa na shisiwa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watukufu, baada iliyo amba rirengwa mateka na madhwalimu, rirengwa mateka na madhwalimu mafisidina, warirenge mateka, amba karisi pvambua, rija tsena wasi na wasi. Watukufu, namwangalie watukufu, usikitifu, nkondro ya muji na muji. Namwangalie mtru aliyo amba asudzipara harumwa udzadi. Namwangalie mtru aliyo amba adzana umwana, asikia nkondro tsiyo, wantru wangiliana harumwa imiji asutsaha, kasujua amba hime, arenge umwana, kasujua. Namwangalie wantru walio harumwa lopitali, nkondro, wapara amba moro tsiwo uremwa hule, taabu wa mashaka. Namwangalie wananya watukufu. Wakati iliyo amba risihusudiwa na dhwalimu, lazima rihime pvwadzima, risikana imihono, riwane na ili dhwalimu lini. Mana dhwalimu lini nde laja na zini pia. Rija ridjipara nde wasi na wasi. Wanadamu iliyo amba namwangalie mwanadamu alala uku na wana. Kasipara ta mwana ntsohole kamba wana wali ntsohole. Uku tsena waja kula mtru aja shabadiwa mbio. Namwangalie mtru alo na wana watsano sita, iliyo amba lazima awarattrape wana wawo ha nkondro ya muji na muji. Pvapvo mtru wasaha rattrape wana watadze, yahe roho asaha itadze. Namwangalie midhwara zizo. Wa alaikum salamu mtukufu Sobamana. Namwangalie imiswiba iyo kwezi wananya watukufu. Iyo nde imana mana eka rikentsi pvani risirongowa. Pvwa walio amba wasirona maori pvale wasi nde zinkabwa zawo. Be udilifu na taabu zahija, izo tsi za abega weke. Izo tsi za abega weke. Leo, wendza zonga wawo wapvinga intsi yatru, wawo tuka wasijua izo watsofanyao. Leo intsi isendra mwelea, maori mbuzi zendrao mpangu. Maori mbuzi ya mamilitaire yayo na isirikali, waori mbuzi zabuliwa zendrao mpangu. Amba zaipara muhogo pvwa hano, wantru walimwa, wawo walio amba nde magardien. Waori mbuzi za mpangu, pvapvo namrongowe wasi na wasi, lera iliyo amba risikana risuwana. Wallahi la-adhim, be la udjeli nde wawo isirikali iyo, nde mwala mtru amba ne madhwalimu walio pvapvo. Nde mwatushe mtru umoja wa madhwalimu ye sirikali yayo. Yatsoka isirikali yimzingidzani mamijini pia. Rangu Wani ta Barakani yatsoka pia mremwangwe. Yatsoka pia mremwangwe. Be pvo iliyo amba nde wanyu na wanyu, nde mutsindzanao, muulanao, isirikali iyo ye tsena, namngalie ntsi kaina sirikali. Iyo nde mana kwezi wananya watukufu. Tsimwambiani pvanu rangu hale. Amba wananya, tsa pvani rangu 2018. La udjeli zintsimbwa na Mungu akasikali ya radhi, yatsoka pvani kula siku nsuwa ya shitswa. Mana monona na molagwa mlagwa na shuntru baba. Djeli zini kazakambwana za kweli. Kula siku noka pvani. Kula siku. Makalima ya ndenda nsoma oyo. Djeli ini kayakambwana ya kweli. Wallahi la adhim. Tsisi amini. Kula suku tsa pvani, asubuhi, mtsana, uku. Nisirongowa. Ngaliya. Nisipara na za urongowa tsirongowa. Na kula suku nisipara trongo zangina tsirongowa. Iyo nde mana kwezi wananya watukufu. Ramwambia namba masikini ntsi iyo. Masikini. Masikini, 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 masikini. Wallahi la adhim. Ntsi inu yamba ma sirikali ndo waudzao ilibange. Sirikali iliyo, ntsi ya djata ya para wakati amba sirikali ndo waibao kula, na ika dhahabu, na ika mali, wao ndo wafanya S4BA, wao ndo waudzao ilibange, na ulitowa, wahilitia harwa videti, wahija wahilibele hata pvontsi wapara, Maore na hapvi, wahizabadi wana walio munu pia, sirikali. Ntsi iliyo yamba sirikali ya lazimu wakufre ilibange, wao ndo wavuro ilibange na uudza ilibange. Na mngaliye pvwahandra waswili. Na mngaliye pvwahandra waswili kwezi. Iyo nde imana kwezi wananya watukufu. Iyo nde imana rimwambianiwo. Ya ukamba wantru wao pia. Mana pvo zuzi pvungia mwana mtru pvani. Asinambia amba abega shuka ridjeriwa ne nkondo. Namvulishiye. Bwana mtru angia pvanu. Ari hama ora sifanya maji. Namlinde. Namunlinde nimwanyeseni zi hatwari pvanu, ni hatwari yarikentiliya. Nsuregeya pvapvo. Namngaliye. Pvani zisheni za Ndzuwani piya zirenge. Zirenge pvo wamona bwana unu, bwana unu, Tsiwani. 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 Unde wahandra. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yesu trongo zanyu, msirongo antini za c'est bon. Silaguwa mashitiko. Dungu video pvani ya pvaswani ya Abega wa Shitemberu. Abega asaribia wantru amba ari washuke, wabale mavare, washuke, wafanye djau, wafanye ile, wafanye ile. Na Abega na gema zahe wala kashira rongowa ta mtru moja amba fulani shuka pareni. Abega wamurongowa procès wantru ya lazima washuke pareni. Be wanyu musiketsi Maore mwahisaribia wantru. Na djeli wakuona amba pvashuka wantru pareni. Wale wasibalile lipare, pvaremwa mtru umoja, au pvafungwa mtru umoja, Abega, kusubutu tuwara 1000 d'euros, amba usipvai mtru ule and aile shivani, au mtru ule nekare mwatakula bunduki, utsoshindo msuwanye Abega kutsotowa ta 500. Pvapvo wananyangu wa Ndzuwani yo nirongo deini. Naripvahare mihono ruwezi, risipare wantru wadja rifanya wajinga. Hususwani wantru walo Maore. Namvulishiye. Watukufu msikiya. Abega asisaribia wantru washuke mavareni. Asambia wantru amba wantru wabauhe, wantru walio Maore. Asidja pvapvo mwiso, namvulishiye. Yo de mana amba mnafiki siku moja tu. Mnafiki siku moja. Asidjorongowa amba ha Maore asifanya maji. Maore namngaliyo pvwahana aliyo rabuzi. Mwangaliyo pvwahana dzama, mwangaliyo mpaha rona aliyo. Waye asirongoa amba wantru wasidungushiye wantru walio Maore. Hali hukwezi, wantru walio Maore, wahipveleha riali hoho wanyu izimbidza. Namvulishiye wanadamu watukufu, mwangaliye mentalité zilio amba zo mentalité ndziro. Na imana watrawa waja ulio Maore Mpaharoni, mana arongoa amba hao Mpaharoni. Ndepvo wa Maore warengeledze i Maore yawo. Ndepvo wamama wa Maore wakati waona udhilifu na izitaabu wakorendwazo, wayelewa amba lazima ridzidai, risulishe hali ni wana watru na wajuhu waja waenshi maesha mayi. Mori ya maesha rienshi olo wa Komori. Djeli wa Maore wakabulia. Yatsoka pvanu pvwadzima. Abega moremwa izinkunku na wawe, yatsoka na wa Maore wasiremwazo izinkuku. Be, wayelewa, wamayawo wayelewa amba narile maframpe, narifanye za ufanya, narike mapvareni, rirongoa amba no karipvendze. Iyo nde imana wa Maore lo wadjipara pvanu, waja urongoawo amba pvanu wo Mpaharoni, Maore usirengeledza maji. Na Maore hunu ridjuwa amba mtru arengeledzao maji, uwo wirwa Sogea. Iyo nde comportement ya wa Komori. Tsiwono wababa wa Komori watsindza uhitima, ari wana wawo wasimanifeste, watriya pare moro. Wababa wa nkemba, waja wakentsi utsindza hitima. Pvanu ramodungwa harumwa izintsi zantru. Hewe, hewe, rahimodungwa harumwa izintsi zantru, izi mentalité zatru za mbovu. Wababa wawo, wana wasaha wamanifeste zitaabu ziwaremao, wendre wasomo Bushini, wasomo Momo, na wababa wawo ndo watowa wana wendre wasoma. Wahidja waja kawasipara hazi wafanya, waharumwa taabu, wala wababa amba wasimanifeste zitaabu ziwaremao, ari wasijotsindziwa hitima na mababa wa nkemba. Nkemba, mababa wa Komori, waja wasiwatsindzia hitima, ari wako manifeste, watriya pare moro, watowa pine pareni, wasitriya moro. Hunu rilio hunu, pvo ilio amba pvwa développement zendrao, ya mapare yayo, wawo, sirikali ndo wayakomoao, wahiwaha yangina. Ntsi yahenda mbeli, ntsi yapvingwa ha kweli, wawo Maore pvanu. Namngaliye, ntsumwambia nde Maore pvanu rabuzirili. Ntsola pvwahano pvapvo namwanyeseni, pare pia latulwa pvo zuzi, lakomolwa pia. Likomolwa lorobe ya kusudi, be tsi nde ntsontso zile razona Mitsudje. Iyo robe ya kusudi. Mana ntrini? Izo projet. Izo projet. Leo wababa wani, waja wasiwarema wana hitima. Wasiwarema wana hitima, amba, ari wasimanifeste, watriya pare moro, la haula la quwwata illa billahi, la aliyul adhim. Namwangaliye zi mentalité za pewu, zilio amba nde rilo nazo wasi wa Komori. De quelle mentalité? Izo mentalité trini? Zo mentalité za shihapvi? Narimalize message ya bwana unu. Beni bwa wantru wanihira amba, abega, abega. Pvani tsishi bwana unu amba konrisi za ujeshi. Abega. Farantsa, wasitufanye wajinga. Wantru walo Maore na Farantsa, nawarambiye amba tsasi rishuku, ritsaje rifanye ntrongo. Namushuke Ndzuwani, wantru mlo Maore na Farantsa. Namushuke Ndzuwani, mdje mrambiye amba wasi tsasi rishuku, rika Maore rishuku, ritsa rifanye ntrongo kadha. Be abega kusika Maore, waja saribia wantru nayi. Wamtsa Maore, narudungana mi na wawe rishuke. Abega, wamtsa Maore. Mukiya mnafiki. Mukiya mnafiki wanyawe. Audhu billahi mina shaitani rajim. Wami tsipvendze nadungana na mtru mnafiki. Déjà wo mnafiki. Nshe ndungamana na wo wanipvwe shitswa. Mana usari msho harengwa hazini. Basi tsihujua na ntrongo waho pia. Wo wa shidzindri. Usaha, pvani mbio zaho singia na ulawa, amba mtrumshe waho harengwa hazini. Mwendza shonga, wawe de kusaha warengwa wawe hazini, be usaha de mtrumshe harengwa hazini. Sabu usijua ya maondo yalio ntsini pvapvo. Sabu usijua maondo yalio ntsi dju pvapvo. Wawe pvapvo abega suhambia, wawe de ya lazimu wende wazungu ye hazi. Wazungu ye hazi ngama utsimbe. Be mbio zaho, mana udjo mwatake wa abega, ari usaha, mshe waho harengwa hazini. Baba, sabu usijue droit de canapé ilio Komori. Usaha ukentsi udagoni na mshe waho endre hazini. Ujua nkondroni wana wami abega, ri wana wamba, izi canapé zilio pia, zitolwa pia, mahazarwe za sirikali. Wawo usaha rasa zi canapé kazatolwa, na wo usaha mshe waho harengwa, endre hazini nao kentsi udagoni. Ule wana, ne? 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 Pvapvo usumre mabega ne? Na mumvulishe d'ailleurs, mnafiki. Na mvulishe zitrambo zini. Na mvulishe umwanadamu unu, sata saha Ndzuwani, sata saha Maore, pvani una saha Ndrendreni unu. Unu wami usubutu dungamana na waye. Ari ridungamana rishuke Ndzuwani. Wami na waye. Rahipara kamwe tere avion akonla. Akonla mori nyanya. Halali yo pvani. Akonla mfano wa nyanya. Na mwangalie kalita alio pvani. Alio na movu. Asona mori wa mde na mzia mshe wahe kasirengwa hazini. Na mngalia maondo. Nsendra rabuzi. Risimalidza rabuzi. Mumkie. Tswana nsorongoa zintrambo zahe. Amba ha Maore nimwambie bwana ali. Nilio. Ridungamana. Wa Maore idende kamsha bega bwana kao Maore. Abega wo tatsipaka hambie bwana kao. Wo kadzama. Abega wo ntru pia umjua. Ra wa Maore ra pia. Sirikali ya Maore, sirikali ya Farantsa. Pia wo mjua abega bwana kao. Wo mjua. Yelewa, pvapvo tsipaka wamde ndjenu hambie. Ulio, wawe wadzama mpaharoni. De ndjenu hambie bwana nlio. Udjo unipare. Iyo djedje iyo. Ha? Yo de imana kwezi wananya tukufu. Na mngalia mausikitifu yanu. Na regei. Na rumregei. Ntsamala vundu. Djorengel dzamaji. Elo abega be. Pvapvo abega. Na mvulishie. Hama lavuni Maore. Ndzuwani, ndje mrambiye, amba, wasi tsasi rishuku, rika Maore rishuku, ritsari fanye ndrongo kadha. Be abega kusika Maore, wadja saribia wantru nayi. Wamtsa Maore, na rudungana mi na wawe rishuke. Abega wamtsa Maore, pvantsa mala vundu. Djorengel dzamaji. Elo abega be. Pvapvo abega, na rishuke Ndzuwani. Be ushile wabaki ndzo Maore, wasaribia wantru, amba na mushuke pareni. Pvapvo risingalia, mtru atsola wamba asushuka pareni, wo de mji wo mjinga. Mtru atsoshuka pareni, wo mjinga. Pvapvo abega wambie de famiyi yaho. Mtru nambie famiyi yahe shuke. Mtru nambie famiyi yahe shuke. Abega, usurongoa pvahanu ulio, uhire wantru, ri wantru waparana, amba lo rishuke. Mwono bwana unu halani alio pvanamba atsonla. Atsonla mori nyama. Nyama ilao. Bwana unu kamwe unu, tsi de sirikali ya Azali tsena. De bwana unu kalita alio pvo nambia wantru amba, ipvande wakati wa ezi voti. Pvo nambia wantru amba, risikubali, risiseli bo pareni. Mwidzi, wa Asumani. Bwana unu Ndzuwani, msimona. Musimona bwana unu. Mwono halaliyo. Amba takaseha. Unu djela konsika unu. Unu djela konsika. Akonipara siri na faraha. Au djela konipara umpaharoni Maore hahe pvapvo ali. Unu. Namngalie. Raji. Hawo rana raji. Mora sato we roho kamwe. He. Wa mabega tsi de na utowa muji. Ulio mpaharoni Maore. Mana usamba ntrambo. Satasa wo mpaharoni Maore, satasa wa Ndzuwani, na mngalie mwanadamu. Pvapvo mtru arongwa mbaje. Tadjeli sirikali ya Maore yakohukia. Halilo urongoa kulale ramba wa Ndzuwani, wa Maore, wao uka watsohuyelewa. Watsorongoa mba bwana unu na rumzungu. Be karisielewa. Lera Ndzuwani ha Mndzuwani, lera wakati de wowo ta Wakamaliza ziparoli na wayi ha Maore. Wo wami usubutu ende dungamana na waye? Wami usubutu ende dungamana na waye bwana uwo? Au numwambie towa hano nilio? Namnambie rena. Ha? Namnambie. Be, wambo wantru tsiwaelewa. Ani, haya, be kusika Maore, waketsi dukani haho, waketsi ashirisha huzinga, wajasarabia wantru, amba na mushike pareni mbalele pareni tsoko ike. Wawe dedeni. Wawe dedeni abega. Saribia wantru amba na mushike pareni na mitsambi. Unu haora pvo la 2000. Unu, mana unu kasi Maore. Unu kasi Maore, Maore kapvo maji. Maji yafanywa na mwanadamu. Ha? Maji unu mtru yafanywa irwa Sogea. Hunu wantru wafanywa ya maji yayo, wo irwa Sogea. Iwo ndo wantru wapvolwa ya maji ya Maore wayafanye. Bwana unu ala hapvita kodjopvolwa maji Maore, amba sifanya maji Maore. Namvulishe, namngalie halali yo. Namwangalie bwana unu halali yo. Namngalie yo ndele namwambia namba hewe. Mtru kasirongowe tu bana mawanga djadi walo wa peu. Namngalie bwana unu halali yo raji. Haori abega ambia wantru amba na rishike pareni rumtowe Azali. Na unu mkutuzi. Unu mkutuzi atsa wari Ndzuwani ike tu. Ari ridjike shi Ndzuwani. Basi wendra djedje abega rumwa amba na rumdunge Azali ha mbio. Rumtowe, risise ya mauma pvare rumtowe Ndzuwani. Na waye arumwa mayi mkutuzi, wendra djedje ambuzu sheda bega. Ambie Wandzuwani amba na rifunge mihono kenterebe, rife handza, riwane wasi na wasi ritsindzana. Ha? Bwana unu, namngalie halali yo, unu apvolwa 10 000 francs. Mana adja sirongowa bana ritsikentsi 20 sizinga. 20 nekentsi ya nizinga ude. 20 nekentsi ya nizinga ude bi wami. Utso jaritare. Donc, vavo wananya watukufu. Nsimwanyesa ni situation ya intsi yatru wandra waswili. Mtru morde unu. Wallahi la andhwim be unu tsako paro ndziani na waye. Na izo nde zitrongo zile abega wami narongowa. Ama mtru kasidja nambia amba ritsanganihe shindzuwani. Au Wandzuwani na Wandzuwani. Bwana morde unu halali yo unu. Bwana unu halali yo unu nake pvwadzima na waye. Namwangalie halali yo. Wamtatsumusha. Namngalie halali yo na wami. Wami nlawa amba ratsanganihe pvani, rahadisi shindzuwani. Mtru nanibauhe. Mtru kasena nihedza na ushonga. Wa mabega, mtru kasena nihedza na ushonga. Wala mtru kasima pvanu arumwa, Wangazidja, tsi Wangazidja weke. Intsi yatru ina comportement ya peu, wanadamu walio na comportement za peu. Bwana unu kama unu basi, c'est fini. Unu atsomlisha Azali dunia na nipwe shitswa. Unu, hata mori wami ndena mwaba pale, na mdziha na madzi. Bwana unu hata mori wa mabega, leo pvani. Hey, wami ndena mdzia Azali kashuka Ndzuwani adja mbatse 10 000 francs, mana Azali ahomoshuka. Pvani bwana unu asuona morde wami. Namngalia maondo, narummalize, narumvulishe yako amalidzi wa rabusi. Wonje nlaku. Tsami tsidjana unu arushike pareni. Kusika Maore, wafunga nterebe, wala mabawa, wala nyama, wala sosisi, wapara wantru walio na ndza, wana wasaribia mana mushike pareni. Mbia ndo Watsembehu washuke pareni. Wahe Msakidju wabaye lipare. Abega mbia Watsembehu, washuke Msakidju wabaye lipare. Wamtsama. Bwana unu karongowa basi amba ha Maore. Kula sa kasirongowa amba ha Maore. Wami nde nilao libawa. Namna mierena. Pvani bwana unu, namna kusintawe. Pvani bwana unu swafi namngalie. Namngalie. Venyeti. Namngalie tu ya maondo. Bwana unu sata sa ha Maore. Sata sa abega sikeske nsala libawa. Na wasi hunu. Namngalie wanyawe. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Namngalie mentalité zini wananya watukufu. Namngalie zi mentalité zini. Namngalie yo ndele namwambiani wami. Amba pvani Istanbul ziribubuwao, wasi wa Komori. Wallahi la andhwimu wasi ma champion. Harumwa unafiki. Musona kamwe de pvanu, pvanu kamwe pvani. Ne ana madhambi mangapvi angishiwayo? Pvani kamwe ana madhambi mangapvi? Lera arongoa amba ha Maore, lera arongoa amba ha Ndzuwani, lera de wakati unu kamwe twala go pvani. Yo de mana amba wasi wa Komori. Mengoni mwe zitrongo zitriya wantru wengi watsongiwa Moroni, wasi wa Komori, masikini Mwezi Mungu naruhuyi. Izitaabu ziripara ulemenguni, zisenda zaripara na kiyama. Be hanyo, ntrambu, na shitwirwao ntsemo, na fitna, na unafiki. Mkomori wa champion. Mkomori. Kaina de upvi au de upvi. Wa Komori, tsi de piya. Be wa Komori wa masiwa. Kapvwasi shintru bole rienshiwo nayo. Na Mwezi Mungu arongoa, mafundi wasame ntrambu, mengoni mwe zitrongo zotriya wantru harumwa moro wa jahanamu, wengi, de ihanyo yini, na shintru moja tsiyo. Na trongo moja tsiyo. Basi. Yelwa be. Ntrongo moja, shintru moja tsiyo, na ihanyo zatru zini. Izo de zitru zotriya wantru wengi harumwa moro wa jahanamu. Na pvapvo izo, wasi wa masiwa wa Komori, ah non, wasi ma champion. Wasi ma champion du monde. Harumwa shintru irwo ntsemo, na ntrambo, na unafiki, wasi wananya na mtshezi dje mbapvo. Be tsamwambia nde wanyu kamwe, iyo de heli, wasi wa Komori, ile pare wantru wengi walishe, kapvwasi ntrambo raha na ntsemo, unafiki, ntsemo, ufitna. Wasi wa Komori. Yelwa. Namvulishi. Usina pvanu ripara nao rakate ziberishwe Ndzuwani. Be kusujo ketsi, warongoa amba wahavi, no wantru nashuke pareni. Abega wa mtsa Maore. Usirongoa pvahanu wantru wapara nao rishike Ndzuwani. Be kusiketsi warongoa amba wantru washuke pareni. Wananyangu wa Ndzuwani. Namfaha. Bwana unu sabu kasi ntsa wano ndiyo aja na maondo yangina. Ha? Bwana unu sabu kasi na zangina zahi. Ha? Ha? Wantru walo Maore, be wantru wananyatru. Wami tsipatana na wantru walo Maore, tsono zo wakanifanyia. Rihadisi ntrongo wako. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ari wantru walo Maore tsi wananyanyu, wa Ndzuwani. Wa Ndzuwani walo Maore tsi wananyanyu. Namngaliya maondo. Namngaliya maondo. Bwana rawaswili. Namngaliya. Trande gemwa shiteku. Namvulishiye. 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 Nashuke pareni. Abega wa mtsa Maore. Usirongoa pvahanu wantru wapara nao rishike Ndzuwani. Be kusiketsi warongoa amba wantru washuke pareni. Wananyangu wa Ndzuwani. Namfahamu, wantru walo Maore, be wantru wananyatru. Wami tsipatana na wantru walo Maore, tsono zo wakanifanyia. Rihadisi ntrongo wakotsa wanipvulia ngamani. Wananyangu wa Ndzuwani namfahamu wa Maore, wantru walo Maore na Farantsa, be wantru wanya watru. Wantru walo Maore na Farantsa, sawa sawa na Wangazidja. Wassalamu alaikum. Bwana unu karongoa amba ha Maore. Ha? Namrongoe sawa mtsatseha, mana pvanu rina taabu Ndzuwani. Wananyatru wa Barakani na wananyatru wa Wani, wa harumwa taabu. Be, msikia bwana unu. Musumkia bwana unu. Musumkia bwana unu. Zo de zile nimwambianiwo. Bwana unu mumkia. Ari bwana unu amba, wantru walo Maore wo tsi wananyatru. Wo tsi wananyatru mwaba uhe wanyu mlio Ndzuwani. Wallahi ladhwim, namumkie bwana unu, na pvapvo waye arongoa amba ha Maore, namngaliye, arongoa amba ha Maore. Sa tasa ha Ndzuwani, sa tasa ha Maore, bora bwana unu arongoe kali ndjini. Lera moja loka Ndzuwani, lera moja lidja Maore. Wantru wafahamu. Ha? Lera de uyo uyo ha Ndzuwani, segondi de uyo uyo ha Maore, ha? Karapara ta 2 minutes. Donc wananya watukufu. Wananya watukufu, raharwa hatwari ndziro swasu. Raharwa fitna. Risienshi na fitna ndziro. Elewa. Namngalie. Musona lfitna lini? Wallahi ladhim. Na pvapvo, mwanadamu aliyo Ndzuwani, kasina mwana Maore, au kasina mntru Maore, au La Réunion, Farantsa. Wallahi ladhim, mwanadamu haharwa tambu. Au Komori yontsi, même mntru alo Ngazidja. Kasina mwana Farantsa, au mdjomba Farantsa au La Réunion, mntru wo haharwa tambu ndziro. Na pvapvo tsasi rengwa, rifanywa amba wasi nde ya maandui. Ha? Wasi nde ya maandui, na Azali nde umwemwa. Namngalie. Zini mentalité trini? Iyo nde mana, nakotsaha nimwambiyeni wananya mwakorongwa amba, pvale naritsanganihe shindzuwani. Musona kamwe zini. Bwana unu no shino dungamana wa mna wa etar para metra 5. Kanipvele hakiyama. Unu, metra 5 tu, ka kanipvele hakiyama pvao tsipara. 5, na hipvitsa 10. Iyo nde imana kwezi wananya watukufu. Ratsaha rimwambiyeni huka. Salamu alaikum. Narumtowe mwananya ule, rije mwana mpapvi. Nisheni mwanyese ntrongo tsiyo. Na pvanu zinde zihatwari. Zinde zihatwari. Namngalie. Namngalie mwananyangu pvani, mtukufu pvani, namngalie ntrongo ini, iliyo harumwa ezitswa za wananya pvani. Naendele namwambia namba wantru wani. Wantru wani. Wani wasizia. Tabada meso. Yahijo kamba bwa mwana Mndzuwani nde ya lazimu ajarenge yezi. Wananya wanu wasija na maondo. Na pvapvo wananya wa Ndzuwani. Abegada mwambiani. Wamlisha Azali Assoumani. Arumu, ahibi, adhulumu. Na wao wasambia Wandzuwani amba namlale mrwezi, musilawe, musintini, mtru kasenda ulawa. Wananya wani, isuku watsojo kiyamba bwa Mndzuwani nde ya lazimu ajake raisi wa daula. Na wananya wande wanu wajo chafukao. Namngalie mwananyangu pvani. Swamahani wa mtsipvendze mabangano be, namngalie. Namngalie. Sini la jerumbe niyo, akai kama zingwa be. Drapeau ya ntsiani. Eswa sha Ndzuwani. Usana hale imbela, drapeau ya ntsiani. Sini la jerumbe niyo, orkensi mwe mwide Mwezi Mungu. Zabaki bozo baki wani. Zabaki bozo baki wani. Kwezi wananyangu washindo. Kwezi watukufu. Wajamani wa Ndzuwani. Wadzadze watru mlo Ndzuwani. Mungu namtweni hamu harumwa ezifuba zanyu. Wana watru Mungu namtweni juhudi harumwa ezifuba zanyu. Wazee Mungu namtweni harumwa ezifuba zanyu. Na muhimidie Mwezi Mungu kwamba alhamdulillah rabbil alamin. Nde wasi wana wa mdzadze. Wale wabubujao, wale wala gozi nayi, wale wangihozi nayi, itaka yani huswani. Yena kwa vushi na uhima hayo. Satsoka banta lole hila gwanda kule magari bana mkekani. Drapeau ya ntsiani. Sini la drapeau ya ntsiani. Ehe, watukufu. Namngalie watukufu, kwezi. Risenda de habi. Risenda de habi wasi. Pvani zini tsi ntrongo za kusudi. Zini kapvutsa ntrongo ya kusudi pvani. Yo nde maana kwezi wananya watukufu. Ritsaho rimwambieni upvahanu renda tara waswili. Rimwambieni amba raharwa ajali. Hewe. Rilishi likungufi la Asumani. Raharwa mihatwara. Mrongoa kweli tsiwo kwezi. Haya. والضحى والليل والضحى. إن الله Samahani kwezi. Unuwa wami. Haivilwa amba kwamba ujo ujaaliya maesha yangu yana nyongo. Hamu ndzito ijetrendeha de. C'est un message, hein? Namvulishe mwana message orabuzi, kwezi. Voilà. Zina bega kumwambia nizo kula wakati. Nakumwambia nshitu zini. Kula wakati nakumwambia nizo. Namvulishe mwana pavi. Namngali mwana pavi. Haivilwa amba kwamba ujo ujaaliya maesha yangu yana nyongo. Hamu ndzito ijetrendeha de zinguo na zipindra hasibabu ya wawe, basi wawe neka kujiji. Nsuhambia amba wawe mtrantrambo, wawe mhadazi, wawe mwidzi, wawe katil, nami tsiamini hukamba Mwezi Mngu atsohulisha tu, katsohuliva zilivwa zilio amba de za hustahiki, hahunrengea haki zangu. Djetendreha de zinguo na zipindra hasibabu ya wawe, basi wawe neka kudjidji. Nsuhambia amba wawe mtrantrambo, wawe mhadazi, wawe mwidzi, wawe katil, nami tsiamini hukamba Mwezi Mngu atsohulisha tu, katsohuliva zilivwa zilio amba de za hustahiki, hahunirengea haki zangu. Unuwa wami, haivelwa amba kwamba udjo udjaaliya maesha yangu yana nyongo, hamu ndzitro, djetendreha de zinguo na zipindra hasibabu ya wawe, basi wawe neka kudjidji. Nsuhambia amba wawe mtrantrambo, wawe mhadazi, wawe mwidzi, wawe katil, nami tsiamini hukamba Mwezi Mngu atsohulisha tu, katsohuliva zilivwa zilio amba de za hustahiki, hahunirengea haki zangu. Unuwa wami, haivelwa amba kwamba udjo udjaaliya maesha yangu yana nyongo, hamu ndzitro, djetendreha de zinguo na zipindra hasibabu ya wawe, basi wawe neka kudjidji. Nsuhambia amba wawe mtrantrambo, wawe mhadazi, wawe mwidzi, wawe katil, nami tsiamini hukamba Mwezi Mngu atsohulisha tu, katsohuliva zilivwa zilio amba de za hustahiki, hahunirengea haki zangu. Naam. Iyo message karisumwambia Azali Tashitru. Zina bega commencé omwambia nizo pvanu rangu hali. Ha bega commencé humwambia nizo. Amba pvanu Ahmad Abdallah Sambi unu, rangu aswili, adjuwa amba atsodhulumilwa na mwanadamu adjidai wo na usilamu. Be mwanadamu wo mbali na usilamu, mtru atsomdhulumu. Narendelee zangina rabuzi. Be message izo ritsodja rizimalidze. Ritsowaswili harumwa ezi message. Naam. Maskini. Maskini ya mwanadamu arenga wa mviyo. Na mtrumshe himbi ngamori mwana hirimu pvasa. Mwana hirimu rasa ngeo pvasa mdjini. Lo de libweni lahe. Levinge na mwana saki kaltezini. Mori asingia pvasa mdjini. Mori mwana mtru mama ngeo pvasa mdjini. Ya Rasulallah. Namngaliye, namziyeni mwenyeseni ya mafoto, wa mabega, pvana bega unu. Namziye, namngaliye, namziye muone. Muone mtru uwo. Rabuzi, muone. Namngaliye mtru uwo rabuzi. Halali yo. Be histoire rasa. Hawori, watukufu, ntrasona mori mwana hirimu pvasa. Oye! Pwiriri pwarara. Namngaliye. Namngaliye. Wallahi billahi tallahi. Taukadza mwana nguo shitswani. Namngaliye. Wakomori namngaliye. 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 Namngaliye usilamu wanyu. Komori wade habi. Namngaliye. Namngaliye. Bakonga bakwalama. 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 He, bakwalama. Na koko haori mwana wa kenza. He, he, he. He, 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 he. Ha, ha, ha. Maskini. Namngaliye. Harumwa marengwe. Tsukadza ta mwana nguo shitswani. Na mwana saka bingwa. Namngaliye. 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 Wa Komoro. Komoro mwalimu. Ha, worongoa amba wo mdji wa Mungu. Mana intsini wadjirenda bwana mdjandja. Musifikira amba msumuhada Mwezi Mungu. Pvani msifikira amba usumuhada Mwezi Mungu Ambari na Asumani. Namngaliye. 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 Hao ri mwadiki moro. Haya. Kabwana ulaba pvapvo Hasani Hamadi. Kabwana ulaba. Kabwana ulaba. Wanu wantru wa présenter entsi yatru. Mwanitsule mndru ngwamba wanyu maislamu. Mwahidzisifu na usilamu. Ha? Mwahidzidai na usilamu. Mwahivolwa na mikiri, mwahikia mbeli. Tsidjuhamo. Tsihale labda utsodzipara. Mtru adzuhamo mtru kamwangaliya. Yahupveleha pvanu nde ipvi. Kushina wasinyale. Tsarongoa amba mpaka nsimalize zi crédit za Telecom. Tsimwambiyani izo wami. Wana 10 euros wa Telecom wasikoma, sibabu abega. Tsimwambiyani izo, kamshindi mwanisinyale pvanu. Yelewa, usinyale kamshindi, na mngiya mabega djuhamo, tsidjuhamo, tsidjuhamo. Mtru adjuhamo tsi nde ula pvingo anasa kenda umbiyo. Ha? Tanyeta, ta mwana nguo kishali, asi représenter Komori. Ta mwana kishali kashina amkadzo shitswajo. Uwo tsi nde mtru adjuhamo. Komori okona mamwendza masera, ika mtru mama ika ntrinde kakadza nguo shitswani. Mtru adjuhamo. Waye, ukadza nguo shitswani. Ka mtru mama, ka mtru baba. Basi mtru adjuhamo, nde uwo, are warenge ntsi yatru mateka, wala kashina kadza tana nguo shitswani. Aliyo mori mwana hiri mwakenza, maha 14, pvasa. Haya. Pvapvo c'est bon, pareil. Nuwa wami. Mtru adjuhamo ndo. Hayivelwa amba kwamba ujo udjaaliya maesha yangu yana nyongo. Hamu ndzitro, ije trendreha, nde zinguo na zipindra hasibabu ya wawe, basi wawe neka kudjiji. Nsuhambiya amba wawe mtrantrambo, wawe mhadazi, wawe mwidzi, wawe katil, nami tsisamini hukamba Mwezi Mngu hatsohulisha tu, katsohulipva zilipvwa zilio amba nde za hustahiki, hahunirengea haki zangu. Naam. Hana rende rarongodze wazungu mwampashe. Namngaliye. Ngaliya. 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 Namngaliye strongo stwabia zilio Beit Salam. Inyumba ile risikomoa, komoa, komoa, wananyatru wa Ngadja. Nyumba ya Beit Salam ile. Wami dzatsi katsi zirongoa rangu hale. Inyumba ya dzingo ya Beit Salam ile. Ile kapvwasi raisi wangina djo pvalite nyumba ile riangaliye tsena. Rangu ya maugangi na izinyoha zatabiwa pvale, na izitwabia za peu zifanywa Beit Salam. Ka iyo nde mana amba karitsaha ramwambiyani madzabo raruwezi. Be inyumba iyo kapvasika Beit Salam tse pvapvo. Iyo risi mashini nde ipvingao, ridje ripvuwe mwendza shonga uwo. Suku Asumani atsolawawo, na umwendza shonga wa Beit Salam uwo. Risimpvuwa. Rise mwandrisa, nde umwendza shonga wa Beit Salam uwo ndo wahandra. Rimwandrisa wo rumpvuwe. Risipvinga mashini ridjomowe piya ritowe pvapvo. Yelewa? Yo nyumba ya dzingo. Nyumba ya ushambara na widzi. Nyumba ya mafahavali. Nyumba ya mapuhu. Nyumba ya nyoha. Nyumba ya maugangi. Yo nde nyumba ya handra risika uripvuwe. Yo risihomoa. Mwezi Mungu kadjaaliya rena. Ya Rabbi, mwalangu Mwezi Mungu kudjaaliya wamba bega ufalume, waona. Ya Rabbi. Ha? Mwakonuwa. Wallahi l'adhwim neka unuwa mwakonuwa. Be ntrongo nakozihira entsi iyo. Nakoizihira. Nyumba ya handra yakoshuka umontsi ne Beit Salam. Ta intsontso iliyo ba karibu ne yakolawa. Mwendza shonga wahilawa na inyumba iyo lazimu ilawe piya. Dedeni dalawa inda kentsi pvapvo. Nyumba ya hisa madjini. Maugangi. Ha? Magirigiri, dzingo, maondo, pia harumwa lijumba lo ba. Karina, kapvwasi Bait Salama tsena. Kapvwasi Bait Salama, ahifa ne isimdunga. Isimdunga, isikomo, ishuka omontsi. Yo nde ntrongo raka, ya hwisa karaka mwambiani, raka ruwazi, be yo risiti ya mashini. Izinyoha pia zatabiwa pvapvo pia zisimdunga. Zisilawa nkeme zimdunge, mbanga nyoha. Izo kapvisi baki Bait Salama pvapvo tsena. Tu verras, et tu verras, yo nde nyumba, mtru atsotawala wa motsa neka sarende zema Komori. Introngo ya handra ya lazimu aifanye nde nyumba iyo. Nde nyumba iyo nde ya lazimu aisise omontsi. Aisise omontsi, inyumba iyo mwirongoa mamna Bait Salama. Kapvwasi Bait Salama pvani, Bait Maondo. Kapvwasi Bait Salama. Wala kapvwasi beramu isipepeza, wasi damu ndzima, dini ndzima, zo ntrambo. Bait Maondo iyo nde ya handra. Ili yamba lazima izinyoha zalala pvapvo pia. Na ya maga ugirigiri pia. Na ya maondo ya hidjiro pvo pia. Lazima yalawe yamdunge. Yamdunge. Uka wantru waka pvapvo na iyo kaya karende haya morinyagisi. Lazima zimdunge kiyama. Yelewa? Yo nde ntrongo ya handra. Pvapvo mtru atsodjiba adabu yahe. Mwahiwona itulwa izi mashini. Ihangulwa rangu montsi. Pvapvo kapvwasi mtru katsodjiba adabu yahe. Mana atsorongoa amba nde inyumba ne tsi yani mdungu ibilisi kiyama. Yelewa, lo nde lalo ya lazimu rilifanye Komori. La handra, pvo ringe zi canapé, zilio pia mabiro ya sirikali. Pia zilawe, ziramasiwa zitolwa pia mwendze. Kapvwasi droit ya uka canapé harumwa jumba la sirikali. I droit yo kayipvo. Yelewa, kula mwendza shonga alawa opvapvo, asitiha na i canapé, asitiha hata mpaka udagoni hahe. Wao walio pvapvo, wahimo mwendza shonga wahilawa, inyumba Bait Salama, ma directeur wao na ma ministre wao, watie zi canapé haribwa ya majumba yao. Kula lawa wasitika ne canapé asitika. Asitika, tsi gari, asitika. Aipvinge hahe na wanadamu wa Komori wahimona. Asitika na ika mtru ashimitsa mihuli, canapé yo asitika hayi mindru, ne adungwa hata mpaka udagoni hahe. Lazima ntsi iyo ifanywa dalao. Sinon, wasi rangamia. Na ika risawo watsodja wariye. Wariye, kula tsodja harumwa ntsi iyo ariye. Izi twabia zo pia lazimu zitolwa. Mtru directeur, au ministre uli, una canapé, chambre, na ika ya trois pièces ka angle, wawe nde uitikao. Ta mpaka udagoni haho. Na ika ulawa Mbeni, na ika ulawa Tsembehu, na ika pvontsi walawa. Usitika, i canapé yo esika oshitswani haho. Ka ulawa Ndzuwani nde ulo na i canapé yo ilio ministère haho Ngadja. Usitika ta udje uitike na harumwa markabu. Isika oshitswani haho. Na wanadamu wahone. Lazima pvire hukuma ndziro pvapvo. Yo nde tsotsongeso ripari dalao. Wombani? Yelewa. Kapvwasi ndzia yangina. Nyumba ya handra lazimu ishuke omontsi, nde lijumba lo lairwa amba mna Bait Salama. Bait Maondo. Mana lo Bait Maondo be tsi Bait Salama. Yo lazima ishuke omontsi. Izinyoha zatabiwa pvapvo pia. Na ya maugangi ya, na ya mazetwani yalio pvo pia, riyahanguwe irapvi yalawe. Yo nde handra. Pvapvo risipvendza rimwambieni pvanu. Rilawe pvapvo pvo izi canapé zilio harumwa izi biro za sirikali. Biro ya sirikali kapvwa paro ka canapé. Wo paro na biro ya sirikali Maore hunu pvwa canapé. Pvutulwa canapé. Ha? Canapé zile mana ntrini? Nde urenga wana wanyawe kamwamba tsuwangiao, bala mlango. Directeur tsuwasa tsuwa ministre. Na bale mwe i canapé zile. Biro ya sirikali yo kana shiri halini. Rangu lera nakentsi pvanu ta lera zini, mana ntrini tenga kalsivunzie. Munu nde halo kaina wazungu, ta ma ministre wazungu. Kapvwasi ministre mzungu akaona canapé unyumbani hahe. Harumwa i biro ya sirikali. Kapvwasi zo. Pvapvo izo pia risiramase, mtru amolawa, asitika. Asitika. Intsi iyo rizihire kamsiruwa, muruwe, Nde risizihira wade ulio ntsi djipvago. Risimzihirani. Elewa, Mwezi Mungu naripe ushindzi. Mungu naripe ushindzi. Elewa, tsi lo kentsi mba, Mfarantsa, Mfarantsa, Mfarantsa Abdallah agwa. Mfarantsa arendeni? Mfarantsa haye hunu, shiri tsi yani rikentsi odezini. Ha? Mana ntsi ni karavundzi ya marenga. Wao ndo wamira tu, wantru baba wamira Komori. Ziri za kanape wahikentsi. Ha, ha. Kalia. Na mimba. Wakentsi hari wa kanape hari wasidjibuwa. Wendza zonga. Ntsi yo enda mbeli bo mtru adjibuwa. Yelewa, izo pia silawa. Waritilia shonga, warihedzia shonga intsi, waireme padza la moro. Shonga zao zo watsozitika wala onazo. De namna. Kapvwasi droit ya ruhusa ya uka biro ya sirikali ike na kanape. Kamtru avundzi halitenga, na endre na mpare msho hakentsi. Be kapvwasi droit yo kayiwo. Unafiki wao. Unafiki, unafiki wa mbwa. Wo ndo unafiki wa uzandikule na ushetwani. De wahentsi wo izi kanape. Yelewa. Pvani pvwa ntrongo nyengi ya lazimu rizirongowe pvani. Na izo kaka rasitonsi djipvapvo, karina uparo enda mbeli. Yelewa. Ritsaritabu uadilifu. Ritsaritabu uadilifu. Mwendza shonga wa molawa, risitabu uadilifu ritowe shonga, na izinyoha za ola za tabiwa Beit Salama pia. Ritabu uadilifu. Yo de trongo ya baki pvapvo. Wala kapvwasi shitru yangina. Madamu wafungiha shao. Mwezi. Donc, narende rawambiye wazungu mwampapvi. Izo rakozitekeleza pvanu. Namngalie. Namngalie. Ha, namngalie. Pvani unu Samra unu dafanya ntrini. Kula siku enda hipvolwa shiyo, ahipvolwa kado Beit Salama. Yande ya maondo yale na yalaguwao. Nangalie na isurwa yahe hauri. Namngalie. Namwangalie mwenye. Hauri. Mwezi pvapvo wabaki biro ta. Pare kamba Samra alopvolwa, alopvolwa shintru na pvale milango ibalwa balwa. Maburuke ya kanape yahe. Namwangalie isurwa yahe. Halali yo. Amba hauri mtru madza ayisa mara ntraru. Namngalie. Ya malambe yani pia yani. Wananyatru wa Ngazidja. Ntrongo zini pia zini risizuwa. Zini risizuwa zini. Mana zini sirihodza. Zisirihodza roho. Na, ngalie, enreta, ngalie, unu mtru hari mfusu, fusu, fusu. Ndrani Beit Salama. Kapvwasi ventilateur pvapvo. Namngalie. Namngalie. Rabweni Samra rawaye hari. Waori, waori wapaha mata. Namngalie. Yelewa, ntrambo tu. Ha? Président pvani hamono hoho. Na akaribisa mtru hoho. Na pvale de bweni Samra. Ha? Wabaki hoho ta. Wamolera ya ula wapvo waire amba photographie ko djortire photo pvani. Ike mori litulwa mori Samra hunu adja hunu, hunu adja na ntrini. Adja na ntrongo ntrini hunu. Adja na ntrongo ntrini. Lera ntsanu za ubaliwa mlango. Pvapvo. Ha? Lera ntsanu za ubaliwa mlango. Ha? Namrambiye zintrongo zini sa. Rizielewe sa. Be wananyatru wa Ngazidja, namrambiye zintrongo zini. Zini mwaparo zona. Mwaparo zona na Al Swalihi. Mwaparo zona na Ahmed Abdallah. Mwaparo zona na Djohari. Mwaparo zona na Taki. Mwaparo zona na Sambi. Mwaparo zona na Ikililu. Zitrongo zini. Zini kamwaparo zona. Murangamidzie ntsi. Mwendza shonga umwana, mwendza shonga wanyu uno, arangamidzie ntsi. Aihedza ushonga. Aihedza ntrini. Izo tsi blague na mkeradhi rongwe qualité iyo, para elewe. Arihedze ya shonga intsi. Ihedze ushonga. Pvanu wendru wabaki, namngalie wanu wanadamu, pvani kapvusi kilimu Beit Salama ujeshi. Namngalie rabako, rakoko, hari ya washukulia. Masululu ya hari. Namngalie. Ha? Abaki ta. Maure, keure, ha? Keure, ha? Namrambiye zo. Be zini risaha mrambiye zikweli zilio pvani. Yelewa, yo de twambu ilio harumwa entsi yatru. Pvani koko Samra hingia hoho, wana bako, kapsubutu wangia mwanajeshi be, au mtru ndrani ho, wasibaluo mlango. Shefu pvana si hadisi. Shefu pvana si hadisi. Ta, tsiyani masululu ya hari. Na ntrini, na, ha? Masululu, pvani zini abeka sumwambia ntaujeje. Na mnambie wanyu, wanyu mwangalia, na mngalie surwa izo. Na mngalie surwa zo za kufanya ntrini ndani pvapvo. Wabalia ne milango. Ta umwiso. Ha? Wajua mwire photographe. Ambako, pvani unu arana na mtrume unu. Samra unu. Zini kado za itrini. Pvutezwa tournoi. Pvo dendre pvo lo kado Beit Salama. Kula lera. Na mrambie itrongo ye, i trophée yini, itolwa Beit Salama, mba unafanya ntrongo entrini. Kula sa, endra o Beit Salama hipvolwa shiyo halini. Kula lera. Kula lera. Murangamidze ntsi yatru. Murangamidze ntsi yatru. Murangamidze ntsi yatru. Ha? Na mrambie sa rielewe. Zatsongesa pvani ntsi ini. Ntsi ini irendeni. Ntsi ini irendeni. Ha? Zini na mnambie kazi ntrambo. Una alo angadza tournoi de hari. Alo apara kado. Ajo pvolo ikado Beit Salam. Unu angadza ntrini. Unu waje, jui ntrini ya kotezo. Unu, ini entrini ini. Ikado ini entrini ini. Na mrambie wodo mhono wa haza utowa Beit Salam ujeje. Mana wasi ritso mwambiani, na mkeradhi, zine mtsaho muribale na zihanyo. Murangamidzie ntsi, musa muribale ne zihanyo. Na mnambie ntrongo ya Samra ifanya. Imizika ibihala wa champion. Alo pvolo ikado Beit Salam. Na mnambie rena. Kula suku, Samra, Beit Salama, Beit Salama. He, nyumba iyo tsi ya baho Samra, na Asumani Wazali. Izo tsi nyumba za banyu na mmanyu, nyumba iyo iyo ya Wakomori. Muja mwaritsimbia ngama intsi. Pvani kado ini, ina sipolo ya mantrongo entrini. Na mrambie rena. Na mrambie. Yelwa kun fayakun. Karisipara mwezi, kenda hipvolwa kado Beit Salam. Shefu, pvani, fahamu be président si hadisi na mtru, na pvapvo imilango ibalwa balwa. Izo kasikiri, ta Élysée, na izo kasikiri. Izitrongo zo mafitsi yanyu eka yakiri, shefu, shefu asi hadisi na mtru ho, zina mzio mwendze rabuzi. Ya madziya yo kayakiri. Ya madziya kayakiri. Iyo de mana mwendza shonga unu katsahalishe ntsi ini. Iyo de mana rasinyali, amba bako kasahalishe ntsi ini. Hawana ntrongo wani halini. Hasibabu ya Samra na wantru wani. Basi. Nile mwa mpapvi mtukufu. Basi wasi karitso kubali ya mafitsi yanyu yani. Ihasara zini muripatsa uzu. Karisi kali ya radhi. Yelewa? Na mrambie rena. Tarielewe. Ribuzu tsena. Wa wantru. Na mtafadhali be msirime nyambwa na zini. Mlishe ntrongo zanyu zini. Amba mna transition. Mna transition ya Farantsa na hapvi na hapvi. Kamlishi trongo zini. Zikwarenge, mashaka, mshakiki, tsasiri jaringe harwa trongo zangina. Pvani ndamba je pvani. Na mrambie rena. Pvani ndamba je pvani karisi ma sérieux pvani. Izimbwana zini rizwa no mantrini karisi ma sérieux. Na mrongowe ri na mantrini karisi ma sérieux. Ala nirongodzera pvuzu wazungu, ile parenzi. Notre nation est allée maudite. Notre nation est allée maudite. Nous vivons depuis plus de 5 ans des phénomènes politiques incongrus aux Comores. Azali est élu président en 2016 grâce au soutien sans ambages 202. 2 années plus tard, il l'a séquestré comme un bête sauvage. Tous ceux qui traitaient Azali de voleur et assassin comme Madame Farouata se trouvent au sommet de l'État. Aujourd'hui, c'est la bande de Hassan le négociateur qui vise le sommet. C'est un petit rappel parce que l'histoire de 2019 s'est répétée avec les gouvernements de transition orchestrés par Mohamed Chanfiou, ami d'Azali. Pour castrer l'opposition de 2019, l'homme a entraîné certaines personnes comme Ziko pour un gouvernement de transition et aujourd'hui, il répète la même procédé avec Badroudine. Peut-on dire que le pays est maudit ou seuls nos dirigeants? Tous les gens qui sont aux côtés d'Azali se comportant comme s'ils sont atteints de la schizophrénie. Toutes les divisions, les diversifications n'échappent pas au clan d'Azali. Appelons l'opposition à être sérieux cette fois-ci. Il faut abandonner les conférences des salons et être pragmatique sur les actions. Méfiez-vous de ces pièges de ces amis qui disent vous seul que du bien. Agissons ensemble dans l'action. Watukufu, rakorongodza tsena wazungu mwana mpali. Ukentsi ya canapé, karisi tsaha tsena. Wantru wendao mwahikentsi ha Abdallah Agwa. Abdallah Agwa. Mwahi amba mna discours. Soit rike en action, rikubali, soit rilale. Tara 2029, mwana Mndzuwani ajarenge. Tampaka 2040. 2040, ya maondo, neka msulisha ya maondo ya reme. Watsofa wafe, watsobona wabone ta 2029. Neka muono amba ntrambo na malambe. Basi borwa, mumlisha Asumani ta 2029. Behewe. Mtru kasije meso ya djama, mwana Mndzuwani ndarenga Abdallah Agwa, ihanyo yaho yaja yaheya ta yanzidi. Ntrongo yo kaitsokiri, mwana Mndzuwani ahirenga mpaka 2040. Bo Agwa. Mwana Mwali arenge 2040. Rikomowe na Beit Salam. Ritowe. Madza mwana Mndzuwani lazima ajipange. Bwaidi yo habi hule, amo lala hule. Mwana Mwali arenge tampaka 2050. Wo Agwa. Nekara dunia kakarisi, Allahu aalam. Wantru waje harumwa ndzia za mahadisi. Na ika muono amba kamsulisha mafitsi yanyu. Basi, basi, narilale rilindri. Be mwana Mndzuwani ahirenga 2029. Nuambiye na wale watsaha wamlisha Azali ta repara 2028, waja wabole zibunduki amba waja na ukutuzi Ndzuwani. Attention, attention, risumwambiyani pvani, wanyu mrongoa amba, Wandzuwani namfunge terebe mlale. Meso msija mwajibinga amba wanyu de wanyu. Be rimwanke ana alama pia pvanu. Azali aruma, tarahipara amba tsi hale lazimu alawe, pvo utawale mwana Mndzuwani, ila abe gaone terrain avion nzuri Ndzuwani. Abe gaone terrain avion wajau. Ahimo shuka Ndzuwani. Abe gaone zilopitali nzuzuru wajau Ndzuwani. Ya mabare mazuri. Ya maji yaliyo hatru bara bamba umtruni hoho. Iyo madzaha zizo pia projet zo zihise. Rione même mwenge wa maji. Be rishedze kula suku ukushe ta ukushe. Morde wa bambula mtsanga. Na watsembe wa bamba umtruni hale hale ho. Mzungu ako ka domaine. Ya maji ya tatenga. Yafanywa kamwe de wo mwenge wa kababu. Mwenge wo wakobaki ta mpaka mtsana wala kawakozimwa. Ta mpaka wakoshewa. Wakobaki 24 heures sur 24 heures. Wabamba wakorumia mwenge. Zicongélateur zao zakwenda. Fi zakopara baridi de umuhimu. Clarinette bambula mtsanga. Izitrongo zo pia ritsaziregei. Ritsaziregei. Pvapvo risambia rangu wantru wao. Rangu Wandzuwani walo Ndzuwani. Watsojo djumbwao. Wahiwona mba Azali ajolawa, busisha mwananya Mndzuwani, pvapvo do pvahanu watsaha wajo anyese zinguvu zao. Risumlindani. Riwambie na wantru Wangadja waliyo, amba wasilinda Azali ahilawa. Pvo ye maji yao yajake mahali. Mahali. Waje na izi nkondro, mana mwana Mndzuwani nda tawala. Risumwambiani. Amba rahaza haza. Risumlindani. Idati zizo. Mana Asumani ulawa, Wakomori, Wandzuwani, mushange. Asumani ulawa 2029, yo asilawa. Musipare wantru pvanu wamshangadzana amba katsolawa. Musipare wantru pvanu wamwambia katsomba mwana wahe, iyo kaisi otse, kaisi. Wamna mwambiani. Mengoni mwa izi hazi razifanya. Raziwana. Asumani na ika alishwa ma opposants kara ranguha. Rachel bo paren ramtowa. Yelwa, ulawa asilawa. Mtru kaja rishangadza pvanu, amba katsolawa. Iyo tsi de 2021. Non, yatsukamba abega tsi mwema. Anshinde 2021, 2029 kasilawe. Non, non, non. Non, non, non. Iyo wasiri na tama makini. Ewa. Mlishe, lishe. Wa alaikum salam. Hoho. Urendeni? Ah bon? Donc, wananya pvapvo risuzia. Salama salimina. Insha Allahu Taala. Bi idhnillahi lkarim. Asantum marhaba. Pvapvo risumaliza namna ini. Unu wa wami, haipvilwa amba kwamba ujo ujaaliya maesha yangu yana nyongo, hamu ndzito, ijetrendeha de zinguo na zipindra hasibabu ya wawe, basi wawe neka kudjiji. Nsuhambia amba wawe mtrantrambo, wawe mhadazi, wawe mwidzi, wawe katil, nami tsiamini hukamba Mwezi Mngu atsohulisha tu, katsohuliva zilivwa zilio amba de za hustahiki, hahundrengea haki zangu. Ngambi mo Paris, mwamparaoni, harumwa majlisi le 16, le 16. Pvapvo tsoonana kwezi watukufu. Topara pvani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Apvo sa aroha, c'est-à-dire aroha. Baada isha tsadi.